Lilongwe asanakhwime kukhala likulu la dziko la Malawi, kunali Zomba. Zomba adakhala likulu la dziko la Malawi mpaka 1974. Zomba wabisa mbiri yayikulu ya dziko la Malawi. Tawuni ya Zomba imayambira pano, Zomba 0. Mitunda yonse ya mu mzinda wa Zomba amawerenga kuchokera pano. Akamati 6 miles amawerenga kuchokera pano. Mpingo wa CCAP udamangapo tchalitchi chake mu 1898, zaka zopitirira 123 zapitazo. Iyi ndi Hotel Masongola. Mbiri imati hoteloyi idamangidwa mu 1887 ndi John Buchanan, amene adapemphedwa kumanga nyumba yachifumu kapena kuti palace. Mudakhalako Consul A.G. Hose, kenako Sir Harry Johnston. Malowa adasanduka malo ogona kwa zaka zambiri kufikira pamene moto udatentha nkuwononga malowa kumapeto kwa chaka cha 2019. Ngati muli ndi satifiketi ya MANEB, ku MANEB ndi kumeneku. Mayeso aboma komanso masatifiketi amachokera kumeneku. Akati malamulo asindikizidwa kapena kuti apangidwa gazette, kumene amasindikizira ndi kumeneku. Imeneyi ndiye government print. Kale chitukuko chisanafike, kunali mashini osindikizira makalata ndi mabuku aphokoso, akamasindikiza mpaka na kutawuni kumveka. Iyi ndi nyumba ya malamulo yakale. Ngakhale likulu la Malawi lidasamuka kupita ku Lilongwe, nyumbayi idakhala nyumba ya malamulo mpaka 1994. Chancellor College inakhazikitsidwa mu 1964 ndipo nayonso ili ndi mbiri yayikulu. Mbiri imati iyi ndiye nyumba imene adakhalako Sir Roland Roy Welensky kapena kuti Welensky, amene amatsogolera dziko la Rhodesia pa nthawiyo. We sing and shout and Mukamva keyala ndiye iyi. KAR amayimira King African Rifle, gulu la asilikali ankhondo ochokera ku mmawa kwa Africa amene amamenya nkhondo pamodzi ndi asilikali a dziko la Britain. Awa ndi malo achikumbutso cha asilikali amene adamwalira pa nkhondo yoyamba ya dziko lonse lapansi mzaka za 1914 kufika 1918. Kuseliko ndi kumene kuli Cobbe Barracks, 1 Malawi Rifles, 1MR, chiyambi cha malo asilikali kuno ku Malawi. Gymkhana Club idamangidwa 1923, pano ndiye kuti ili ndi zaka 98, nkhalamba. Koma kodi Zomba ndi chiyani opanda kukamba za phiri la Zomba, Zomba Plateau? Mwabisala zambiri mu phiri la Zomba, ndipo ndi okhawo amankhalu amene angalimbe mtima kulizungulira ndi kulipesa phiri limeneli. Gulu ili lakonzeka kuchita zimenezi. Yes. Tabwera kuno ku Zomba ndi cholinga choti tikwere phiri la Zomba. Phiri la Zomba labisika ndi mitengo imene ili apali, koma kuli phiri laukali kuseri kumene ku phiri lalitali 2002 meters above sea level. Sapitwa imene ili ku Mulanje ndi 3002 meters above sea level, kutanthauza kuti phirili kwa Sapitwa ndi mwana, komabe si phiri lamasewera yayi, ndi phiri lalitali. Tikufuna kuti tiyende malo osiyanasiyana amene ali mphiri limeneli. Pano ndikufuna ndiyitane mmodzi mwa anthu amene tikhalire kuyenda nawo. Tafikani pano achimwene, mukuoneka kuti muli ndi nyama zogwirana bwino kwambiri. Dzina lija ndi nda? Yusuf Nguli Nsosa. Yusuf Nguli Nsosa. Mmakhala chakuno kapena munangobwera kuya ntchito? Ndimakhala Zomba kuno. Tatiuzani zambiri za phiri limeneli. Tamva kuti mphiri limenemu muli malo ochititsa chidwi angapo amene tikhalire tikuona lero. Tiyenda bwanji ulendo wa lero? Ulendo wa lero azi mmene mwanenera kale kuti tikukwera phiri la Zomba, koma sitilikwera ndi mmene amayendera magalimoto, tikuyenda timati ma path routes. of which tikuyenda through Mtayankhwangwa, ndi msewu umenenso uli ndi mbiri pofika ponenedwa kuti ndi Mtayankhwangwa. Msewu umene utitengera ku Emperor's View mpaka Haile Selassie View, malo amene anazafika wamkulu wa Marasta, komanso pamene panazafika Queen kumaona view ya Zomba. Ndi malo ochititsa chidwi. Tikachoka pamene popo tikafika pa Mlumbe Peak, pamene council inasankha kuti this is the highest point ya phiri la Zomba ndikuyika chibeacon chawo. From there tikupita ku Towers, komwenso tikakachoka tikupita ku Chingwezi Hall, kumene kuli mbiri, kumene nthawi imene yankati kunkatayidwa anthu akhate kumakatulukira ku Namitembo, mtsinje wa Namitembo cha sidya lina la Zomba uko. So tikakachoka kumene kuti kufika pa William Falls, so falls imene ili yayikulu mu Zomba muno, that's William Falls. Tikamalizira pa Trout Farm. So those are the features amene ali mu phiri la Zomba amene tione tsiku la lero, phiri limene la Zomba. Nkhani yake ndi imeneyoyo. Tili kuno kuzomba kuti tiyende phiri limeneli. Monga amene mukuonera, mukuti anthu amene ali kumbuyoku abwera ndithu kuchokera ku Lilongwe, ku Blantyre, ena ndi akuzomba konkuno, onse abwera kudzasonkhana kuno ndi cholinga choti akwere phiri limeneli. Tiyende limodzi ulendo umenewu kuti tione limodzi zinthu zimene zabisala mu phiri limeneli. Ndi akuti kuyenda kwake malo ena ndi athyathyathya, chifukwa Zomba is a plateau. Ndiye tikwera phiri, koma tikafika pamwambapo tikakhala tikuyenda ndithu malo athyathyathya kuti mpana tikafike pamene pali Chingwe Hall. Anthu amene akayipatsa moto ndi amene ali kumbuyoko. Patse moto! Yes. Kadzuwa kam'mawa kakungosuzumira kumene mwamanyazi kudakalimame. Gulu ili ndi la anthu okonda kukwera mapiri. Tikulankhulamu anthu achokera ku Lilongwe, Blantyre ndi Zomba, kusiya mabulangete otentha kubwera kuno kudzakwera phiri, ndipo palibe chowabweza m'mbuyo. Chomwe ambiri mwa iwo sakudziwa ndi chakuti uku ndi kuyamba kwa ulendo omwe utenge maola 12 kukwera mapiri, kuwoloka mitsinje komanso kuyenda mtunda osachepera 30 km. Pamwamba kwambiri pa phiri la Zomba ndi mamita 2087. Awa ndi magrawundi ampira pafupifupi 21 kulumikiza goal to goal. Koma phirili pamwambapo ndi lathyathyathya, nchifukwa chake amati plateau. Ulendo wayamba ndi Mtayankhwangwa. Awa ndi malo amene ali ndi mbiri yake yodziwika bwino. Ulendo wokwera phiri la Zomba ukupitilira. Pano tati tipumire kaye chifukwa tayenda ndithu pafupifupi ola lathunthu, koma ndikantunda kakafupi ukakaona mwina just about 4 kilometers. Komabe mukhoza kuona kuti ndi mamawa, it's almost 7 o'clock pano, koma thukuta likukha osati masewera. Tayima pano kuti timve zambiri za mtunda umene tikufuna tiuyambe pano, chifukwa mtunda umenewu ndi waukali kwambiri komanso uli ndi dzina lake. Ndiye tinda chimwene awo amene atiuze zambiri. Dzina ndi Karim, ndi amenenso wayenda phiri la Zomba lino kwambiri ndipo akulidziwa kwambiri. Mtunda umene tikuyamba apa umakuti chani? Chimene ndikudziwa nchokuti mtundawu ndi Mtayankhwangwa, yes. Anautcha Mtayankhwangwa chifukwa chani? Mbiri kunena kuti anthu akamachokera mu mtundamu, panopa tinena kuti phiri mwina lasungunuka pang'ono koma kuli mitengo, tingoyerekezera, tingoganizira, ndiye kuti linali phiri lokungana bwino. Nde anthu akafika pa mtundapo atanyamula nkhuni zawo ndi nkhwangwa zawo m'manja, amafika position imeneno zimakanika kuti anyamule nkhwangwa ndi nkhuni zomwe, amayenera kusiya chimodzi, whereby cholinga chawo pokwera kumtunda amakatenga nkhuni, amasiya nkhwangwa, ncholinga kuti mwina akamabwerera ayipeza. Nkhani ndi imeneyo. Mtunda umene tikuyamba apa dzina lake ndi Mtayankhwangwa. Ife ubwino wake nkhwangwa tatayiratu pansi imene timanyamuka, ndi sitifika pota nkhwangwa, koma ndi mtunda owawa kwambiri umene tsopano kuchoka pamene pa tikatulukira pachani? Apapa tikulowera ku Queens View. Queens View, kumene Queen Elizabeth anakakwerako kukaona town ya Zomba. Yes. Pamene tikuyankhula pano, kuti tiyang'ane cha kumusi uku, tiona ndithu pang'ono tawuni ya Zomba ikungooneka timadenga, koma sitinakwerebe kwambiri kuti tiione paliwombo tawuni ya Zomba. Tikafika pamenepo tikuonetsani, koma kusuzumira kutali uko ikuoneka ndithu Chancellor College ndi malo ena amene ali ndi amene amatha kuonekera patali. Tawuni ya Zomba pang'ono-pang'ono tayamba kuyisuzumira paliwombo pake, koma sitinafike pamwamba penipeni. Kukwera mtunda makilomita angapo koma osapumira, kumangokwezeka. Malipiro akukwera phiri ndi malo okongola amene mumaona mukamayang'ana kumbuyo. Pokwera mtayankhwangwa umakhala kuti wayamba kale kuona tawuni ya Zomba pamwamba pake. Maso anga aona zimene miyendo yanga. Ede. Sana ipange bwinoyi. Akanapanga mphirimu malo. Ndi ulendo wawo kwambiri amene amamutcha kuti mtayankhwangwa, koma simasewera. Mmene timakwera phiri imeneli takumana ndi anthu ena oti atola nkhuni, afuna amange mtolo azitsika nawo. Ndizovuta kukhulupirira kuti munthu akhoza kutsetsereka malo ngati amenewa atanyamula mtolo wa nkhuni komanso atanyamula nkhwangwa. Ndipoveka kuti sungafune kuti nkhwangwa ikusokoneze, ikungoyenera itayidwe. Pano tikangozungulira kaphiri kameneka zikuoneka kuti tipezako mtendere, koma pano ntchito idakalipo. Morogoro, Chikangawa, oh, lira, otarara baba, namabana, oh, eh. Mozambiki, Malawi, tafika kwenye Mozambiki, Malawi, tafika kwenye Senegali, Somalia, tafika kwenye Senegali, Somalia, tafika kwenye. Watayendayenda anapuma nadyera. Nthochi ndi chakudya chabwino kwambiri ukamakwera phiri, chifukwa umapatsa mphamvu kwambiri. Muli kashuga kokwanira komanso kamakhutitsa ndithu. Pano tikupumira, takwera mtayankhwangwa ndipo pena umafika pomakayikira koma timaliza mtunda umenewo, koma taumaliza. Kulankhula anthu kubangula mukuvako ndi kusangalala kuti akwanitsa kumaliza mtayankhwangwa. Pano ndipo tsopano kudyera kumwera tisanayambenso mtunda wina. Tikachoka pano tikupita pa Queen's View, tikachoka pa Queen's View tukafika pa Emperor's View. Koma kwakukulu kumene kwatsala ndi koyenda kwa flat. Pano tidyerekaye kena kuti mwere tipitirize ulendo. Paphiri pamachitika zambiri. Ena amapeza mwayi wodya mutu kulingalira zozama za moyo wawo. Apa tachongetsa samu yoyamba ndipo takhoza. Kwa amene angakonde kuyesera phiri lino la Zomba, kungochokera pansi pa Zomba Golf Club kudzafika pano, olo utabwerera ndi fizo yokwanira ndithu. Koma ife tabwerera zazikulu kuno ndipo apa tangoyamba kumene. Kuchoka pano tilunjika Emperor Haile Selassie View. Phiri la Zomba limatchukanso chifukwa cha mitengo ya pine yotchedwa Mexican pine. Koma chisoni, anthu agundika kudula mitengoyi kukasonkhera moto ndipo sakudzala ina. Sizachilendo kuona amayi ndi abambo ataseza mitolo ya nkhuni ikuluikulu kutsika nayo mphiri muno pafupifupi tsiku lililonse. Munonso mumatchuka ndi luso lodula thunthu la nkhuni, kulisadza bwinobwino nkumaliponya molitsetseretsa pansi, ichi amati chipika. Komabe malo angapo alipo amene nkhalango ilipo ndiponso anthu amakonda kusilira chilengedwe komanso kujambulitsamo. Pano ndi pamphambano, njira zitatu zikukumana pano. Tatulukira uku mene alemberapo kuti Queen's View, mfumukazi ya dziko la Mangalande Queen Elizabeth atafika kuno analowera kumeneko. Kodi amayenda wapansi kapena mayeza tifunsa kutsogoloko. Apa Emperor's View, Emperor Haile Selassie atafika analowera kumeneku. Onsewa cholinga chawo kunali kuti aone kunona kwa tauni ya Zomba, kukongola kwa tauni ya Zomba, ndipo tikayiona Zomba mmene imaonekera kuchokera malo awiri amenewa. Koma pamenepa tikuyambira uku, kumeneku ndi ku Emperor's View. Emperor Haile Selassie, mtsogoleri wa ku Ethiopia, adafikako kumeneko. Tiye tipite limodzi. Emperor Haile Selassie I, mtsogoleri wa dziko la Ethiopia kuyambira 1930 mpaka na 1974, anabwera kuno ku Malawi 1965. Atafika ananena kuti ndikufuna malo amene ndingaone kukongola kwa tauni ya Zomba. Anambweretsa pano. Nthawi imene amabwera pano Emperor Haile Selassie I inali 1965, monga mmene alembera pa chikwangwanichi kuti on 2nd August 1965 Haile Selassie I, King of Kings, physically visited the ground as part of his visitation to Malawi. Nkhani imeneyo. Pano ndi pamalo pamene pamatchedwa kuti Emperor's View. Emperor Haile Selassie adapondako malo ano nkuona tauni ya Zomba. Nthawi imeneyi 1965 sikuti inali itatukuka ngati imene pakuonekera panomo. Tinali tinyumba tingapo, komabe malo ano amakhala ndi view yabwino kwambiri ya tauni ya Zomba. Kumusi uko ndi anthu amene abwera kudzakwera phiri, kubwera kujambulitsa zithunzi, chifukwa pamenepo zithunzi zimaoneka koma mozula mtima. Ndiye tifuna tipite kumusiko tikaonere pafupi kuti anzathu akuona chiyani kumusi kumeneko. Malongero Pikaliwe panjira wohere malongero ako mapesa woe mwana Kuchoka pa phiri la Zomba kukafika pa phiri la Mulanje ndi pafupifupi makilomita 60. Tawuni ya Blantyre imathanso kuoneka kuchokera pano. Chakuzambwe kapena kuti kumadzulo umathanso kuona mtsinje wa Shire komanso Liwonde National Park. Sizachilendo kupeza anthu akugulitsa zinthu pa phiri la Zomba, ndipo zina Sungazipeze kwina koma pano pokha. Maluwa awa ndi oti ali ndi mitundu iwiri. Awa ni kuzala kokha, awa kukongolesa nyumba, awanso ndi mosquito net amathawiza uzuzu. Awa kungodzala amathawiza uzuzu amene? Ya. Ngemadzala ochuluka bwanji, kungodzala pa kamodzi kapena ochuluka bwanji? Ngakhale tiwiri, ngakhale 4 5. Ndithu. Wadzala patipo. Kuwayika mnyumba muchitini kapena kuwayika pakhonde. Ngoyika kupeza beseni khalo bonthoka choncho ndikuyika ndikuthiramo doti ndimathirira madzi. Kanena za miyalayi amapangira ma jewelries, malingi, ma necklace, miyala tikuionayi. Ili ndi mayina? Ilipo ni mayina ngati yakudayi ni masmoke kwatsi, pali maochi ena amalembedwa kwatsi amapangira miyala imeneyi. Iyi ndi ma black tourmaline, iyiyo ndi clear kwatsi. Uyu ndi feldspar, uyu black quartz. Inuyo miyala imene mmaitenga kuti mmakaoda kapena mmayang'ana nokha? Ife iyi timaoda kwa amene amakumba miyalayi. Amayipeza kuti iwo? Amakumba kuphiri la Malosa. Miyalayi ndiye konkuno ku Malawi? Ndiye konkuno ndithu. Amafukula kapena amachita panga kwale kumenya miyalayi kulikulu kapena amangofukula? Ayi, amafukula. Tatipatsani chitsanzo kuti ngati mwala uwu ukhoza kukwana ndalama makuti. Mwala ngati uwu titha kugulisa 4,000 umodzi. Pali ina amasaizi mwina 5,000. Be malonda okhala kutchire ngati kuno anthu amabwera amagula kapena zimangotengera kuti imene tsiku limene zayendera. Kunoko timangoti tikakhala ndi mwayi kuti alendo abwera ogula ndi pamene timatha kupeza nawo mwayi pang'ono. Koma sikuti business imayenda eya. Ulendo wopita kumalo amene adafikako Queen Elizabeth ndi pafupi kuchokera pamene pali Emperor's View mwina 500 meters yokha. Queen Elizabeth II anafika malo ano 1957, kale kwambiri, koma ngati mmene anachitira Haile Selassie nayenso anabwera kuno ku Malawi. Anayambira actually ndi Queen Elizabeth II kunena kuti ndikufuna ndikaone kukongola kwa Zomba. Nthawi imeneyo ndiye kuti Malawi idakali pansi pa ulamuliro wa chitsamunda, ndipo nthawi imeneyo ndiye kuti Queen Elizabeth II anali mtsogoleri wa dziko la Malawi, kutengera kuti dziko la Malawi linali pansi pa ulamuliro wa chitsamunda. Queen's View kuseri kumeneko ndi kumene umatha kuona tawuni ya Zomba. Nthawi imeneyo sindikudziwa kuti Queen Elizabeth II atabwera ankaona chiyani, chifukwa tawuni ya Zomba yasintha kwambiri komanso yakula kwambiri mu zaka zimenezi. 1957 sindikudziwa kuti zimaoneka ndi chani, komabe ngakhale kuti mwina kudali nkhalango yokhayokha ndi malo osangalatsa kuwaona. Ndiye tiyandikire kumusiko tione kuti Queen Elizabeth II atabwera adaona zotani pano. Nthawi zina ngakhale ndiwo zikome umathiranso tsabola. Apa zikuoneka kuti kukwera phiri ndi miyendo sikunakwanire, koma manjanso nawo achiteko. 29, Tikuchoka pa Emperor's View komanso Queen's View. Potengera ndi kutchuka kwa malo awiriwa komanso mbiri imene malowa akusungira, ndi zomvetsa chisoni kuti zikwangwani zake nkukhala izi zooneka ngati mwana waku pulaimale amasewera ndi matabwa ndi makala. Koma nkhani imeneyo tidzakambe tsiku lina bwanji. Apa ulendo wokwera phiri la Zomba ukupitilira. Pali malo ambiri opatsa chidwi amene atsala kuti tiwaone. Apa tikupita ku malo otchedwa Chagwa Dam, amene ndi mchimwene wamkulu wa Mulunguzi Dam. Pano tsopano ndi pa Chagwa Dam. Ulendo ochoka ku Emperor's View komanso Queen's View kupita ku Mulunguzi Dam. Malo awa ali ndi mbiri yake, ndiye tikufuna kuti Msosa atabwera pano kuti atiuze zambiri za malo amenewa. Chagwa Dam ikulumikizana bwanji ndi Mulunguzi Dam? Ili kuntunda kapena kumusi? Chagwa Dam ili kuntunda kwa Mulunguzi Dam. Actually, this acts as a water reservoir ya Mulunguzi Dam. Kusenza kuti madziwa amachoka apa kumapita ku Mulunguzi Dam. Yeah, amachoka apa kumapita musimu, amakalumikizana ndi kasinje kena kamene kachoka ku timati ku William Falls. Kuona ngati yaying'ono betu kufaniza ndi Mulunguzi Dam, Chagwa Dam. Actually, damu lalikulu ndi lili Chagwa Dam. And nthawi inake ngati munkamva kuti damu litha kuphulika chani, this was the dam imene imaninidwa, and mbali imene tayima ino ndi imene imakayikiridwa kuti ndi mbali imene madzi angaphulikire kumapita musimu. So ilili ndi damu limene lili lalikulu, and maybe mukunena kwa anthu amene kuti ndi limene ankakayikira kuti limene azitenga Southern Region Water Board madzi, koma mwina geographical setting ndi imene inakhangati yakanika, then they opted for Mulunguzi Dam. Madziwa amakhala chonchi kapena amafika pomadzadza mpaka kufika koseko kapena ndi imene ilimba? Madziwa amadzadza, but this year kunena chilungamo kuti sanadzadze kufika malevel, because momwe tayima munomo mayenera madzi afike, koma as you can see mmene tayendera kuchoka ku Emperor's View takwera Mtayankhwangwa, mitengo tikumayiona mwapo ndi apo. So kunena chilungamo phiri la Zomba panopa lili ngati chipalamba, mitengo ili patali patali, so mitengonso kwambiri imathandizira kusunga madzi. So madamu apa pangokhala mopanika kuti poti ndi damu, koma otherwise mwinanso tikanatha kupeza kuti madzi palibepo pauma, because recently even Mulunguzi Dam inauma ndi masala ndi imene yomwe tikuti water reservoir. Nkhani ndimeneyo Chagwa Dam, make wa Mulunguzi. Madzi amene Mulunguzi amamwa amamwera kuchokera mu damu imeneyi. Madzi amene Zomba imamwa amamwa kuchokera ku Mulunguzi. Kusonyeza kuti uyu ndiye manthu amene akusungira madzi amene anthu amuzomba akumwa. Ndiye pano ulendowu ukupitirira imene timanenera mucha kuti ukali weniweni wa phiri la Zomba uli kumusi kuchoka pamene tanyamukira kudutsa Mtayankhwangwa kukafika pa mtunda pa Emperor's komanso pa Queen's View. Koma kuchoka pano kwambiriku ndi kwa thyathyatya, nchifukwa amaiti Zomba Plateau. Ola amene anayiona phiri la Zomba amaliona kuti umakwezeka, koma ndi lalitali pamwambapo umakhala kuti ukungoyenda. Phokoso likuveka ukuli apezapo opumira tsopano. Anthu amenewa amene timakwera Mtayankhwangwa analibe mphamvu zoti angayankhule nkumaseka chonchi, koma pano akutha kuona chipulumutso kutsogolo kwawo. Tiyeni tipitirize ulendo kupita ku Mulunguzi Dam. Kuchoka ku Chagwa Dam kupita ku Mulunguzi Dam ndi mtunda woti kuli kankhalango ndithu, moti kuyenda kwake kumakhala wayuwayu mu mtchire. Mukamayandikira kufika ku Mulunguzi mmatsetsereka kwambiri, kenako dzidzidzi. Malo otenga mtima a Mulunguzi Dam. Ngati mmakhala ku Zomba kapena munakhala ku Zomba ndipo mamwa madzi apampopi, madzi amene aja amachokera apa. Iyi ndi Mulunguzi Dam. Tinali kuja ndi Chagwa Dam, kumenenso imakhala ngati reservoir kapena kosungirako madzi amene amathanso kudzathira mmenemo. Chagwa Dam inali ndi njira ziwiri, ina imadzera kumtunda uko kudzathira mu damu imeneyi, ina imadzera kumusi uko kukathiranso komweko. Koma padakali pano zikuoneka kuti njira yakumtundayi inakwiririka ndipo madzi samadzera kumeneko, moti tikhoza kunena kuti Mulunguzi Dam padakali pano kwambiri ikudalira madzi amene amachokera ku kantsinje kena kakumtunda uko. Kantsinje kameneko tikakuonetsani ndithu. Kuchoka pano ulendo ndi wopita ku Mlumbe Peak. Mlumbe Peak ndiye paliwombo penipeni pa phiri la Zomba, chifukwa kuyenda kosetayendaku sitinafike pamwamba penipeni pa mapeto pa phiri la Zomba. Ndipo tikhulupirira tikachoka pano tiyenda mozungulira mpaka tikafike kumeneko. Tikachoka kumeneko tikupita ku Chingwe Hall. Malo ano ndi osangalatsa ndithu, ndipo mmene mukuoneramo amayesetsa kuwasamalira, komanso ndi malo osangalatsa kubwera kudzajambulitsapo zithunzi. Komabe anthu amene amayang'anira kuno amaoneka kuti amakhwimitsa chitetezo kuti kusamangobwera anthu wambawamba yayi, koma ndi chitukuko cha mphamvu ndithu chimene chinachitika kuno ku Zomba. Mulunguzi Dam ndi imeneyi. Pano anthu ambiri njala yapha. Nthawi yakwana 12 koloko, kusonyeza kuti takhala tikukwera phiri maola 6 tsopano. Nthawi yoti achiteko kadaunda madzi. Damu ili lidatsekulidwa mu 2001 ndi cholinga chothandiza anthu okhala mtawuni ya Zomba. Mulunguzi Dam imasunga madzi opitirira 3.4 million cubic meters, nkhokwe ya madzi. Nkhwapa mwa damuli adayikamo malo otsetsereka otalika 50 meters. Izi adapangira dala kuti damuli lisamasefukire ndi madzi. Anthu opitirira 25,000 a mtawuni ya Zomba komanso ena 100,000 ozungulira tawuniyi amalandira madzi ochokera kuno. Chiopsezo chilipo kuti damu ili likhoza kudzauma chifukwa chakudulidwa kwa mitengo mu phiri la Zomba. Koma iyo ndi nkhani ya tsiku lina. Ulendo upitirire. Malo awa ndi ovuta kuchoka chifukwa ndi okongola kwambiri, ndipo anthu ambiri atoletsa zithunzi pano. Ulendo uwu tsopano ndi wopita pamwamba penipeni pa phiri la Zomba, kudzera pa hotela yotchuka ya mphiri la Zomba ku Chawe Inn. Kuwongola mphalo tsopano tisanayambe ulendo owawitsa kukafika pamwamba kwambiri pa phiri la Zomba. Ulendo wopita pa Mulumbe Peak. Palibe chichewa china chimene chingalongosole ulendowu kupatula mawu akuti owawa. Chitunda chosakhululuka. Kwa ife ndi zowawitsa chifukwa pano ndiye kuti takhala tikuyenda maola opitirira 6 tsopano, koma mtunda wake ndi wokwera kwambiri. Ndi ulendo owawa kwambiri kuchokera ku Mulunguzi Dam kupita ku Mlumbe Peak. Tikayima pamene tayima pano, Mulunguzi Dam kakungooneka ngati kachithaphwi, koma ndi damu yayikulu kwambiri. Tatsika kuchokera pakati pa mapiri amene aja, kutsetsereka pamenepo, kukadutsa mu ndunda imene ili kumeneko, kuzungulira kudzera ku Chawe. Ku Chawe ndi amene akuoneka malata kufira pamusi apa. Kukwezeka ulendo opita pa Mulumbe Peak, pamene aboma atakhala pasi nkuona mapiri onse a Zomba, Zomba Plateau, ananena kuti pamwamba kwambiri, the topmost point on Zomba Mountain ndi pa Mulumbe Peak. Sinafikepo koma ndi pamene tikupita, koma ndi ulendo wawo kwambiri, koma palibe chopanda manja chimene chingakanike wamanja. Tikafika basi. Step yake ndi pang'ono pang'ono. Muja adayimbira ena kuti one step at a time. Ena samvetsetsa chifukwa chimene anthu amakwerera mapiri, koma pali kukoma kwapadera kumene umakumva ukagonjetsa phiri. Zimakhala choncho mukafika pamwamba pa phiri. Tafika pamwamba penipeni pa phiri la Zomba. Ino ndi Mulumbe Peak, ndipo anthu ake ndi amenewa. Ndi zokwerakwera mapiri zikuoneka kuti anthu ambiri ayamba kuzikonda komanso kuzitsata. Takumana ndi magulu ena popano, imene ndi Hikers Alliance, ine ndende ndi gulu la Anonymous Hikers. Tonse takumana pompano. Team Adventure Malawi woye! Oye! Team Adventure Malawi woye! Oye! Hike Alliance woye! Oye! Hike Alliance woye! Oye! Ngakhale tayenda kwa maola opitilira 6 tsopano, tangoyendako theka chabe la phiri la Zomba, ndipo tayendako makilomita opitilira 10 chabe. Akatswiri odziwa kuyeza amati phiri lonse la Zomba lidayangata mtunda pafupifupi 134 km, kapena kuti 134 square kilometers. Patsala malo ena amene anthu ali ndi chidwi kukawaona, Chingwes Hall. Ambiri mwa okwera phirili sakudziwa kuti ndi patali bwanji. Ha, akadadziwa adakabwerera. Mwina atu nchifukwa amati kusadziwa ndi kufa komwe. Kodi safapo anthu awa apa? Ayi, nkusadziwa momwemo wayambika ulendo opita ku Chingwes Hall. Ulendo opita pa Matawa. Nkhani yavuta. Tikafike pa Matawa kapena tisakafike? Njira yatalika. Chisepo yalenga, Chisepo hati akulira chepa kuchoka kumene kucha kumene kuli peak ya Zomba Mountain, Mulumbe Peak, kumene kucha ulendo wopita kumene kuli Matawa. Kumene kuli Matawa ndi chakuseri uko, koma chidwi chathu kwenikweni sichili pa Matawa yayi, koma kuti tikafike ku Chingwe Hall. Ndiye apa zikuoneka ngati mwina pulani isintha tsopano, chifukwa anthu akuti atopa komanso ku Matawako alibe nako chidwi kwenikweni. Chidwi cha anthu ndi chakuti akafike malo otchedwa Chingwe Hall amene ali chakutchire kwina kwake kutsogoloko. Matawa amene ali kumeneko ndi matawa amene amagwiritsa ntchito ma radio station ndi ena otero. Ndiye tiona ngati tikafike ku Matawa. Koma zikuonekera mwina tichita madulira tipite ku Chingwe Hall. Koma ulendowu si wamasewera yayi, kuyenda miyala ngati mbuzi. Muone anthu amene akuyendera ku mtundako ngati nkhalamba, kuyenda kwake ndi go go go. Yamara tete tete, yamara popo popo, yamara tete tete, yamara popo popo. Yamara, ine mahara yamara, ine mahara yamara, yamara tete tete. Ulendo uja ukadapitirira. Nanena kuti nkhani ilipoti kodi tikafika kumatawa kapena tingodzera yachidule. Padakali pano sizinadziwike kwenikweni ayi, koma kuti mundifunse ine maganizo anga, ndikufuna ndizipita ku nyumba, koma sitipita ku nyumba mwasanga yayi. Matawa amene tikuwalondola ndi awo amene ali pa mtunda paja, koma matawa amenewa akukhala ngati ali ndi miyendo, chifukwa tikamayandikira iwo akumasendera kumbuyo. Ndiye tiona kuti kodi tifika pokumanizana nawo kapena ayi. Muno ndi mkatikati mwa phiri la Zomba. Kuti uzindikire kuti tili patali bwanji, ukumati ukaponya diso patali nkumaona Mulunguzi Dam, mpamene ukudziwa kuti apa tasanduka ngati nyama za mtchire. Chapakatikati pa phiri lino mmusimo mmaoneka nyumba za anthu ogwira ntchito zosamalira nkhalango ku forestry, zoti sopo amampeza kuti sitikudziwa. Ena odula matabwa ali mphiri mwamuno kubwatitsa timadzi kuti mmemo uyende. Dipo la ulendo wautali talipeza tsopano, Chingwe's Hall. Ili pamenepo pakuoneka chithukuluzi patsogolo apo. Nanena kuti nkhani inavuta kuti kodi tipite kuma towers kapena tisapite kuma towers. Mapeto ake sitinakafike pa ma towers, tangobwerera mwina titatsala ndi 10 meters kuti tikafike, chifukwa cha nthawi, kuona kuti tikafike ku Chingwe Hall ndi mtunda wautali. Matowers amene timanenacha ndi amene akuoneka pamenepo. Matowers amenewo tinayandikira ndithu kuwaona kuti awo ali apo, koma sitinakafikepo yayi. Talambalala nkutsetsereka kuzungulira mapiri amene aoneka kumanzere kumeneko nkudzafika mpakana kuno. Ulendo unali wapano. Pano tafika ndi pa Chingwe Hall. Chingwe Hall ili pomwe patikuonetsani pompano Chingwe Hall. Koma tisanatero nafuna kuti ndicheze ndi a John Luwangula amene tapeza mpano. Tafikani pano. Dzina lifika ngati la Chiyawo. Ndino achiyawo kapena mtundu wanji wa munthu? Ine ndi Moyawo, komanso ndimalankhula Chichewa. Koma Chichewa ndi Chiyawo chimene malankhula bwino ndi chiti? Chichewa. Chichewa. Tathokoza kwambiri. Apa ndiye pa Chingwe Hall. Imeneyi ndi Chingwe Hall. Moti imene zenje limene ili ndi 60 meters deep. 60 meters? 60 meters. Sure, ndithu mukhulupirire. Tisanadziwe zambiri za dzenje limeneli, tatiuzani za mbiri ya malo ano, chifukwa timamva kuti malo ano kalekale anali malo owopsa, chifukwa pamachitika zinthu zoopsa amene. Pamachitika chani malo amene? Malo amene wawa nthawi imene amayuza ngati manda kwa anthu aja odwala nthenda ya khate. Nthenda ja tikudziwa kuti inali yovuta kwambiri. Kungopasana moni mapezeka kuti zala ziso naweso zamba kutani zambaso kudyeka kumaduka ndithu manjawa. Ndi anthu ngati amene aja nthawi ya samunda amatenga anthu aja alaundi zombayi, samawerengera kuti uyu ndi wamoyo uyu ndi wokufa, wonse amaponya pamene pangati chani ngati manda. Ndifukwa chakuti pamene panapo panganga anayuza ngati manda, azungu posafuna kukhulupirira kuti mmene wangakhale manda, chifukwa anabwerapo wina wake wa ku America, zungu wina wake anatengapo chingwe chake kuchokera ku mmene amachokera, koma analipo anthu ochulukapo choncho. Ndi anatenga galu ndikumangirira chingwe chachitali almost 70 meters. Ndi analowesa galuja kumangirira ku galimoto chingwe chija. After 15 minutes anakoka chingwe chija, chinabwera chingwe chokha. Anamulowesa mudzenje mu holo. After 30 minutes mkukoka. Kukoka chinabwera chingwe chokha. Chinamasulidwa kapena kunali magazi chinachitika ndi chani? Chifukwa choti muna chifukwa cha mizimu eti, koma chingwe chinabwera chingwe chopanda chani, chopanda magazi, komanso chitamasulidwa. Koma mmene chinamangidwa masikuti chikanamasuka yayo chifukwa cha mizimu, ndi mmene kutheka ndi mmene nadani inamasula. Ataona kuti galu wasowera pomwepa chinachitika ndi chani? Ataona kuti galu wasowapo, mzungu sanakhulupirirebe, anafunabe kuti akaone galu wake kumene ali, ndipo akaone chimene chasowesa galu kumalo kumeneko. Ndipo mzungu analowadi mmene analowesera galu muja, anayeso analowa chimodzimodzi. Atapita kumene kuja zinzake anayipikeza most 30 minutes zimene tikunenera, kukoka sinabwera chingwe chokha. Chifukwa chokuti azinzakewo anaonabe kuti tingapanga bwanji tikalankhula kuti poti izo zimakhala zosayinirana kuti tikalowa pazenjepa mmene tapitamo tikusayinirana kuti chapita chalani chapita basi. Ndiye azinzake analimba mtima moti anthu azibale awo ku America amabwera panopa kutenga anthu aku Ireland town muja ngati misa amazapanga pachaka china chilichonse. Panafera mzungu. Koma mzunguyo analipeza thupi kuti ndi uyu kapena zinaenda bwanji? Sana mpeze mzunguyo, koma anakapezeka mu Shire River nthawi imeneyoyo, chifukwa kuti zenjeli lili mamphanga awiri pa 60 meters. Ndiye lina ndi limene lapanga outlet la chani la Chingwe Hall kumene tikukuona kuphediko uku. Ndikuchani kuphediko ndikuchani kuseri? Kuphediko kumene kuli timatina mitembo. Na mitembo? Ya sinjo mene wachokera pa Chingwe zipo. Mitemboyo chifukwa chokuti ndi imene imkaponyedwa apapa ya anthu akhati aja. Ndiye zimabonzo zimene zimasefukira mizi ina yakuti kuiona kuti kaiona kumusiku uko. Mizi imene ija kuna mitembo chifukwa choti cha mabonzo amene amataya apapa amapezeka kumene kucha mazi osefukira aja, amapezeka mabonzo ambirimbiri m'mizi muja. Of course muzi anangopasa kuti na mitembo chifukwa cha mabonzo kuchuluka kwa mabonzo. Anthu anapezako ndithu mafupa enieni kuti mafupa a munthu achokera ku Chingwe Hall kumeneko. Ndipo musakayikire, ndipo zimachitika chifukwa mabonzo amachita kupezeka mmuzi umenewo, ndipo anapeza kuti anapasa kuti na mitembo. Ndiye mwati phanga lina limalowera ku na mitembo, lina limalowera ku mtsinje wa Shire? Ya sinjoona mitembo ndi umene wakalowa mu Shire River. Sikuti mwakuno. Tsopano ndiye kuti dzenjeli sikuti ndi dzenje longokhala lakuya ndi kukakhala ndi phaka pasipo, koma limakatulukira kwina wake kuseri uko. Dzenjeli apa tikachoka pamwamba apa kufika pansipa ndi 20 meters, ndipo ife timalowa apo popanda chingwe chifukwa timayuza ngati guiding nafe tikuti tipeze ndalama. Mmalowa papa? Chimene chinatipangisa kuti ife tiyambepo kulowa pamene papa chifukwa timaphika somompa kumayembekeza, chifukwa timagulitsa miyala, maluwa, ma strawberry chanchani, zinthu ngati zimene zizi. Ndiye tikamaphika zokudya zathu zija kwangwala amabwera mmazo kwangwala edi amagweseramo mapoto mene machanchani. Chimene chinatipangisa kuti nanga siti tili ndi njala tingapanga bwanji, chinalamba kulowamo anthu awiri, tiye tilowe tikatole zinthu zimapoto aja. Kenakonso iyi tiye tipitirire pang'ono, koma kusogolo sitingapitirire, sitinathe kupitirira chifukwa choti kunali mdima kwambiri. Siku lina tinapanga kuti titenge matochi, ndipo tinatenga di matochi kuti tikapitirire kusogolo kuja tikaone kuti zikuchitika zotani. Ndipo tinayamba kuyenda molimba mtima kwapita kusogolo kuja, kumapita kusogolo kuja. Ndipo titakafika kusogolo kuja tinapeza di mphanga ija sopano yakula. Ndipo ndikufuna ndikuwuzeni mosimikiza kwenikweni kuti Chingwe Hall ingonyasa pansipa. Tikafika katimu mwenimwenimo kuli mphanga ina yako mose magalimoto awiri maplado aje tikoza kusunga kumene ku munthu osadziwa kuti uli yani. Chachikulu kwambiri. Muli holo yaikulu. Ndipo ndikufuna ndikusimikizireni kuti mwamba mwana Mulungu ndi wopsa kwambiri. Anayika ngati muli ceiling mwambamu pansipa ndithu anayika ngati kuti wasanja miyala Mulungu ndithu yosanja bwinobwino kuti yolo titanyamuka inuyo ndine kuti lomene mukafikira kukhala pamwala wabwino ndithu. Kulibe masamba, kulibe chani. Koma kusogoloko chifukwa choti alendo ngati inuyo mukabwera chonchi ena amatha kutenga miyala kuchokera kunjira kumene akuchokerako ndi kuzaponya pamene papa. Ndiye kusogola kuja ena kanga ndinapanga cover ne mphanga sitimatha kupitirira kusogola kwakeko kwambiri chifukwa chokuti ndikothinana, koma mtunda wautali ndi umene timayenda ndikukakhalaso kuti tafika tathera pano kusogola sitipitirira. Poyamba malowa pali mizimu kapena kwangokhala kuti ndikudzenje koopsa, mwina kuli zilombo zoopsa zimene zimadya anthu nthawi imeneyo, inuyo mmamvetsetsa bwanji za malo amenewo? Ifeyo mbiri ya pamalo amene wawa mizimu inalipo ndithu, koma chifukwa chokuti ena amatha kufa mizimu eti ena amatha akabwera alendo ngati inuyo, ena kuponya ndalama, ena kuponya mowa, ena kuponya zokudya chanichani. Ndiye panopa mizimu ija inakhala ngati inatani inagona. Ndi chifukwa choti panopa timatha kulowa kumene ife kuyuza ngati guide ndikulowa mkatimu ndikubweramo, koma chifukwa mizimu inalipodi, koma panopa ndikhulupirira kuti inagona chifukwa choti mphaso imene malandira mizimu kuponya anthu mukabwera chonchi. Ndiye mutanthauza kuti galu amene muri anasowayo, mzungu anasowa, muri anakapezeka kushire, Ina mumasula ndi mizimu, ina mudya ndi mizimu yo, kapena inangochitika kuti basi mwina anasokonezeka atalowa mkatimu, mwina anabanika nkukomoka nkusololokamo. Koma of course zimene za mizimu sikumasuka ya chifukwa amene amamangira chingwe olofeti kalo amene muti timange chingwe pobwera sichingamasuke semene timamangira. Panopo chingwe holo imagwira ntchito yanji? Chingwe holo imagwira ntchito yokuti imakopa alendo eti, komanso of course so ifeyo kunoko kuti tikazipanga business yathu timapanga chifukwa cha zenje limeneli. Alendo mukabwera chonchi timagulisa malonda chani ndiye chingwe holo imatipasa mbiri ya Malawi yabwino kwambiri chifukwa zenje ndi yachilengedwe silokumba iyayi. Koma chinayambisa nzenjeri sitikuchiziwa kuti chinayambisa ndi chani. Koma osati kuti panopo mwina anthu amadzaponyaponso zina ndi zina, kaya mwina anthu maliro kudzayika menemo, zimene zinasiyidwa kalekale. Panopa zimenezozo zinatha. Tinganene kuti dzenjeri likukula kapena ndimene linali kalekale? Iniyo makhalako ndithu nthawi kunoko, mukuona kusintha kuna kulikonse mene pamaonekera kapena ndimene panali kalekale? Apapa ndimene panali kalekale, ngati kunali kuli kusintha ndikuti kusogolo kufika kuti miyala zimene amaponya zinakhanga ndinakapanga bloko kusogolo kunimphanga inakhanga yachepa, koma kwakukulu kundimene kulipo mpaka lero. Malo ano tayenda mtunda wautali kuti tidzafike pano, ndipo zikundivuta kukhulupirira kuti anthu amanyamula munthu wakhate kuchoka naye kumudzi kudzafika naye mpakana pano. Inuyo mmene mmadziwira dera linolo, ndi mtunda wautali wanji kuchoka kumene kunali anthu kudzafika pano? Sipafupi pano. Tikhulupirire ndiponso zimene tisimikize chifukwa choti nthawi ya samunda ichayo anthu azungu amayenda pachani, amayenda pamachira eti, ndipo amanyamulira mtunda kutali kuchoka kwina kwake kunyamulira mtunda kutali kumapita kumina kutani akufuna iwo ndi amabwereranso. Ndiye chimozimozi anthu akhati amanyamulidwanso nthawi imene chawa kuzaponyedwa pamene pakuchokera ku town kuzafika kuti zafika kumeneko. Mitengo yosangotchetcha basi kulambula kuthetsa kuti basi za chingwe holo zimenezo zatha, osangodula mitengo ibwanyi. Komanso tikawadula mitengo tiona kuti timaona kuti tiononga chilengedwe, chifukwa chilengedwe zimene zikuitana mazi zimaitana chani, komanso ziko ngati limakongola zinthu ngati zimene zizokhuzana mitengo. Amenewo ndi a John Luwanguka. Liwangula. Ya John. Ndiye kuti chani Liwangula ndiye kuti chani? Zina lili limapita kuchitumbo komanso limapita kuchiyawo. Muchiyawo ndiye kuti chani Liwangula? Liwangula ndiye kuti chani muchiyawo? Liwangula chitumbuka Liwangula. Ya ena onena choncho ama ena amatizi choncho Liwangula kuwangula tesa chani pachiyawo po. Namboyo angayigalira. Wewe ayawo angagonja atu. Tauzani anthu muchiyawo kuti takulandirani kuno ku Chingwe Hall, ndipo malo ano ndi odziwika kwambiri kuno ku Zomba. Woti wapochera chakulungwa pakuti simana kuno ku Chingwe Hall ningo maloga gakuchimbichika zoni kakuchuka kubasa muno Malawi pamwe akupana pa Chingwezi pakuti kopera chilambo chetu kuchichone chichi chenene akupaona pale papana itera pana chichi kupanda ere ayi Chingwezi chachi mwine chilambo ngati machenene nambo side ajino yotu iche mwine makwe asajikaka ku Queens chani nambo ku Queens kula kwakula salulaga mwine town chani nambo kuno ya basi pakuti nindayi mujwerera kusonekwa na goji jeje mwene tukaje ko alanjira soni after 3 minutes walk mwina kuenda kuja kuika ku goji na mwingane nindayi ngitenda kingikomboleka woto anyadira pakuti pochera kuti kwa pochera pakwa kutisimana kwao. Amenewo ndi Aliwangula, tathokoza kwambiri, zikomo kwambiri Aliwangula. Ndine chiyawo ndimayankhula komanso ndimamva kwambiri akuti takulandirani mwafika kuno ku Chingwe Hall, ndikanakonda tikatengani ku goji koma chifukwa choti mwabwera nthawi yoti atayika kale nanga titani momwemo. Ulendo ochokera ku pansi penipeni pa phiri la Zomba kudzafika kuno ku Chingwe Hall. Tikafika pano zikuoneka kuti tsopano malo amene ali nawo chidwi kuti tiaone mu phiri la Zomba athera pano, monga amene mukuonera mukuti tsopano anthu basi kunyamuka kumabwerera kuti akafike. Ndi ulendo wautalibe kuti tikafike pamalo pamene tikapumire, komabe tikuyenera kuti tiyende ulendo umenewu. Kuno sikofika magalimoto choncho ngofunika kukokerera malamba tiuyambepo ulendo, koma pano mungoona ziwiri zitatu zokhudzana ndi malo amenewa Chingwe Hall. Makono zinthu zasintha. Kale malo ano anali woopsa kwambiri, koma pano amene ali ndi chidwi komanso mankhalu amatha kulowa mu Chingwe Hall. Ine wanuwanu ndi mmodzi mwa amankhaluwo. Mu mbiri ya malo ano, malinga ndi anthu amene tawapeza pano, ndi munthu wamkazi mmodzi yekha amene adalowako mdzenje ili. Atsikana awiri awa, Grace Nkhwachi Mayuni ndi Ulemu Diana Singini, akwanitsa anthu akazi atatu amene adalowako mu Chingwe Hall. Chinthu choopsa komanso chofunika anthu olimba mtima kwambiri. Ambiri amafuna kudziwa kuti kodi dzina la Chingwe Hall lidachokera kuti. Apa zimaoneka kuti pali nkhani ziwiri. Ena amaona ngati ndi chifukwa choti anthu ena akafuna kulowa mdzenjeli amagwiritsa ntchito chingwe. Koma wena amati kalekale kunali mfumu yamphamvu yotchedwa Chingwe imene inkalamula dera lalikulu kuphatikiza Zimbabwe, Tanzania ndi Uganda ndi madera wena. Akuti mfumuyi inkadzaweruzira milandu yake pano, ndipo opezeka olakwa amaponyedwa mdzenje limeneli. Muno ndiye mkati mwa Chingwe's Hall. Kwathera anthu kuno, kwathera anthu kuno, koma kuti mizimu idagona nchifukwa ife singatidye. Tione kutsogolo kumeneko. Dzuwa lapola tsopano likukabisala kuseri kwa mitambo kumadzulo kwa phiri la Zomba. Ulendo wochoka pano kukafika pamene tachoka utitengera maola osachepera 3, pa miyendo yotopa mwinanso yotupa, m'mimba mofota ndi njala. Chomwe ambiri akhuta pano ndi chimwemwe kuti anabwera ku Zomba ndipo afika malo onse amene anawafuna mu tsiku limodzi. Sichapafupi. Kwa ambiri amene anayenda nawo ulendo umenewu lero ndikoyamba kukwera phiri tsiku lathunthu, kuchoka ku nyumba kusanache, kuyenda tsiku lonse nkumakafika ku nyumba dzuwa litalowa. Koma apa phiri la Zomba lagonja. Ulendo wa 30 km kuzungulira phiri lonse kuyendedwa maola 12. Chilengedwe cha Namalenga nchokongola. Aliyense m'moyo mwake amayenera kuchitako china chake chimene chimamuopsa, kulikankha thupi kufika pa malekezero akupirira, pakuti pamenepo ndi pamene pamabadwa mphamvu zina, chikhulupiriro chakuti ine nditha kugonjetsa.